U 2020 roku Kasiepsko-Pomorski zrzeszeni dywy Nydgroda belny szkolny. Je to wyprzędnieni dla szkolnych kasiepskiego języka, jaci w swojej roboce wyróżniwają się dzejaniem dydaktycznym, ale też spoleznowym, ale też w nadzwykły sposób wzmocniwają łączba szkolników z ich mylotadczyzną, a na ten urt przyczyniwają się do zachowania a rozwoju kasiepskiego języka kultury. Latos nominowany do Nydgrodebelny szkolny Bele Marzena Bodzieszkowska ze Społecznej Szkoły w Suernegacach, Elżbieta Bogajna z Uniwersytetu Łeglowo-Sztułcącego Liceum w Gdyńsku, Hanna Detlaw ze Społecznej Szkoły nr 2 w Bulszewie, Gabriela Dudzik ze Społecznej Szkoły w Leznie, Anna Gierszewska ze Społecznej Szkoły w Kłodawie, Justyna Górska ze Szkoły Społecznej w Lubni, Renata Hopa ze Społecznej Szkoły w Redkowicach, Beata Jankowska z Karna Szkolno-Przedszkolnego nr 3 w Koscyżnie, a Karna Szkołowe w Grabływie Kostersztim, Anna Łukewicz z Karna Szkolno-Przedszkolnego w Gorańczynie, Emilia Maszke ze Społecznej Szkoły w Lesych Jamach, Anna Miotk ze Społecznej Szkoły w Nowym Dworze Wejrowszczym, Anna Różek ze Społecznej Szkoły w Mencykale, a Szkole Społecznej w Wielcich Chełmach, a tyś Lucyna Sorn z Karna Szkolno-Przedszkolnego w Mestach. Dobiwcka mogła być +1, ale bele tyś dyny 2 wyprzędnienia. Wyróżnienie otrzymuje pani Emilia Maszke. Belny szkolny dla mnie na Kasiebach to jest każdy szkolnych, co uczy kasiepskiego języka. Bo to nie jest taki szkolny jak innych przedmiotów, bo tak jak to dysy było rzekły, nie rys. Łekrom tego, że on uczy tego kasiepskiego, to on musi mieć rozmaite i inne siły, umiejętności, żeby zachęcać tych młodych ludzi, żeby oni chcieli te 3 godziny nadto siedzieć w szkole i są o Kasiebach uciec. Temu uważam, że to święto dysy jest świętem wszystkich kasiepskich szkolnych. A z czego wychodzi to, że chce sobie być szkolny? To trzeba ciec. To trzeba się z tym urodzić, trzeba kochać taka siebizna i trzeba chcieć słoni gadać i tak rozpyliwać ten łedzin kasiebiznę wśród tych młodych ludzi. Bez tego to są niedy. Tak zmuszonym do tego, żeby się kształcać na kasiepskiego szkolnego, to na gwes nic tego dobrego nie wodzę, ani my nie rozpylimy tego ognia w młodych szkołownikach, a na gwes nic dobrego z tego też nie dy w przyndnoce. Szanowni Państwo, wyróżnienie otrzymuje pani Marzena Bożyszkowska. No ja myślę, że to jest ludzi wypartnieni i myślę, że to ta Nydgroda te wypartnieni to jest motywacją do dalszego działania dla kasiebizny. Myślę, że to jest jojem barobusznu. Tak jak chyba we wszystkich robotach, przede wszystkim lubić swoją robotę. To jak to jest pasją i lubi się to, co się robi, to ja myślę, że można do takiego wypartnienia dążyć. Tytuł belny szkolny otrzymuje Elżbieta Bogajna. Dziękuję Wysokiej Komisji Nydgrodebelny szkolny, która wśród teli zgłoszonych naprawdę belnych szkolnych wybrała prawie mnie w latosi edycję konkursu. Je to dla mnie wielcy achtnieni, że mogę dołączyć do karna moich podszytców. Belnych szkolnych to my na Kasiebach mamy wiele. Wszyscy szkolni, co uczą dzieci kasiepskiego, chcą dla nich jak najlepiej. Uczyć ich języka, kasiepści świąte, żeby one rozumiały w codniowym dziecim. I wszyscy to są belni szkolni. Ja miałam jedno starały to, żeby młodzizna, dzieci, czy to były w społecznej szkole, czy w gimnazjum, czy później w średniej szkole, żeby one tak rozumiały kasiebizna i rozumiały tę kasiebską świątę, żeby one się wcygnały w to, żeby działać dla Kasi.
W Głęroncie na przemier miała kłęło młodych kasiebów. To było tyle lat do wslydę, dawno, ale i myśla, że łeni nasiąkle tak jakby są zakłeżeniele w tej kasiebis.